Entong lewat situ, terus dia nyandung gagang pelan yang udah kita taruh di situ. Biur. Air di atasnya bakalan tumpah ke mukanya dia. Iya. Kenapa sih, Met? Ini kan bulan puasa. Harusnya kita itu berbuat baik sebanyak-banyaknya. Eh, Demak. Sekali lagi lu ngebelain Tong, langsung kapok lu. Min. Sekarang tugas. Lupa, nanti sebelum lo tidur lo baca doa. Iya, Mak. Tong belum sholat lagi. Jam berapa nih? Perasaan Entong kan lu sini deh. Besok Entong akan mendapatkan uang dari orang yang Entong tolong. Mama CS dihukum Pak Ustadz karena ngerjain Entong, Samin dan Salim yang terkena jebakannya. Bolehlah bayar hutang sambil ngomel. Perasaan tadi belum terjadi deh. Apa jangan-jangan tahu nih? Bukannya tahu apa ya? Jangan-jangan ini buat besok. Jadi Entong aman-aman aja kalau misalnya pengen dikerjain sama MCS. Aduh, Be, gimana dong? Tuh si manis di atas pohon. Bantuin dong, Be. Iya, Babe juga lagi nyari akal nih. Mana tangga nggak punya lagi. Babe juga nggak bisa naik pohon, ngeri. Kalau ada apa-apa gimana? Oh, Babe gimana dong? Ntar kalau si manis jatuh gimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong. Dari mana, Tong? Habis dari pasar ngebantuin Mak. Tong, lo bisa manjat kagak? Tolongin Po dong. No, si manis kucing Po ada di atas pohon. Habis dikejar-kejar anjing, nggak bisa turun lagi. Iya, Tong. Bisa, Pak Sabar. Tenang aja, Tong tolongin kok. Bisa. Iya udah, tolongin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, berhasil. Alhamdulillah. Nek, kucingnya. Waduh, Tong. Untung lu lewat, Tong. Kalau enggak kan bingung nih gue. Nggak bisa naik pohon lagi. Tong, makasih banget gue ya atas bantuannya, Tong ya. Ya udah, Tong. Kalau gitu lo ke rumah Empok aja dulu. Ntar Empok buatin minum sama kue. Ya, jangan pulang dulu. Makasih, Pok. Pintong buru-buru, belanjaannya udah ditungguin nih. Ah, tadi dulu dong, Tong. Nih, hadiah buat lu nih. Ya. Makasih ya. Iya. Ya udah, Entong pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam, Tong, buat mak lu, Tong. Tunggu ya, Jamila. Iya, si manis selamat. Aneh lagi sih, Tong. Tangan gue ini gatel banget, pengen gue garuk nih. Biar kagak gatel, seseorang harus yang jadi sasaran. Ya si Tong. Tong kayak gitu. Perut gue gatel, tangan gue lapar. Salah ya? Salah lah. Tangan gue gatel, perut gue lapar. Aduh, Net, Din. Ya ada, Demak. Demak. Si Entong itu penghibur utama. Penghibur utama. Ya udah, kita cari Sintong. Abis itu kita bikin jebakan yang mantap buat Sintong. Iya. Kalau perlu kita guyur air. Gimana? Mau nggak? Mau nggak? Setuju. Ya udah, kita siap-siap. Yuk. Yuk. Begitu Entong lewat situ, terus dia nyandung gagang pelan yang udah kita taruh di situ. Biur. Air di atasnya bakalan tumpah ke mukanya dia. Iya. Kenapa sih, Met? Ini kan bulan puasa. Harusnya kita itu berbuat baik sebanyak-banyaknya. Demak. Sekali lagi lu ngebelain Tong, langsung kapok lu. Min. Sekarang tugas lo bagian depan sama bagian belakang. Lu bersihin dah. Mr. Salim, asal lo tahu aja, soal kerjaan itu adalah rotasi. Lu sekarang giliran di luar, tadi gue di dalam. Suasananya dingin ya? Dodin lo. Bantu-bantu sohib ngape? Hitung-hitung amal. Dasar kutu kupret. Gue udah bantuin lo, udah ikhlas. Cuman lo doang gak ikhlas, tau? Sembarangan lu. Gue kerja ikhlas. Enak aja. Lu ngapain coba-coba begini? Lu? Boleh. Ayo. Sembarangan aja lu. Makan tuh. Waduh. Dari dalam suara itu. Paling basah salsa. Salim, Samin, lu ngapain main air di situ? Ya, iyalah Pak Ustadz. Ayo mah kagak main air, Pak Ustadz. Ada juga Samin nih. Dasar kuda laut lu. Ini Pak Ustadz, tadi nih bak ada di belakang. Entah kenapa, jadi ada di depan Pak Ustadz. Ah, gua udah tahu jawabannya. Kita kabur aja. Ada Pak Ustadz. Ustadz. Halo Pak Ustadz. Halo. Kabar, Pak. Apa kabar Pak Ustadz? Habis ngapain? Makan nih. Puasa. Sekarang lo jawab yang benar ya. Gue mau tanya sama lo berempat. Kenapa itu yang namanya bak sama gagang pel ada di mari? Nah, urusan jelas. Apa Pak Ustadz? Cari pasukan kodok bangkong. Awas lo. Gini Pak Ustadz. Itu mungkin baknya udah bosen kali di gudang, jadi keluar sendiri. Kucluk, kucluk, kucluk. Jadi jalan-jalan ya, Mete. Wah, enak amat lu ngejawabnya begitu doang lo ya. Pokoknya nggak ada urusan ya. Lo kudu ngebantuin sini, Salim sama Samin bersihin musola. Ayo cepetan. Ah. Sudah. Kalau udah nasi udah menjadi bubur, sudah tidak bisa diapa-apakan lagi. Cepetan lah, cepetan lah. Ayo. Weh, sebenarnya sih apa ember yang tadi siang itu, Tong udah tahu bakal jebakan Entong. Kok Tong bisa tahu sih? Gini Peh ceritanya. Soalnya waktu tadi malam Tong pengen tidur tuh, ini buku ini masih buku biasa, Pe. Tong dikasihnya sama temen Entong. Terus Tong mau tidur, nggak taunya bercahaya. Terus berubah jadi buku Entong yang kayak dibakar itu. Oh gitu. Coba deh Ipe lihat. Waduh. Hari ini Entong dapat duit dari orang yang Entong tolong. Emangnya udah kejadian, Tong? Tadi, Peh, waktu Entong nolongin Pak Sabromo Po Jamile, kucingnya dikejar anjing. Ikut di atas pohon, jadi Entong tolongin. Terus Entong dikasih duit. Oh, gitu. Nah, kita baca lagi ya. Nah. Memet CS dihukum Pak Ustadz karena mau ngerjain Entong, tapi yang kena Bang Salim sama Bang Samin. Iya, itu yang tadi tuh, yang kena jebakan ember. Oh, iya. Polela mau bayar utang, tapi ngomel-ngomel. Maafin emak Ipe, Tong. Nggak apa-apa. Nih, Tong. Pok, ambil aja nih kalau kagak redo bayar utangnya. Wih, lagu-laguannya udah kayak orang kaya aja loh. Orang mau bayar utang ditolak, nunggu ikhlas. Udah sini kemarin duit gue. Sini. Aduh, penyok dah hidung gue. Apa lu ketawain gue? Kagak sakit. Lu juga, Pe. Udah gue bilang jangan begaul sama anak maling. Ntar ketularan miskin. Pulang. Iya. Assalamualaikum. Salam. Sini duit gue. Alah, diterima juga. Mak, sebenarnya sih Entong udah tahu Polela bakalan datang bayar utang.